Okay? Outside. Oh, Bumibira, bumibira, bumibira. Oh, alam ko, nakita ko. oh girl, kayo ko. Baba! Pakita niyo mga suso nyo. Yung puwet nyo! Wait nyo, ganyan. On your knees, ganyan. I like it. Ow! Ganon. Very good. Ay, nako, coach. Kahit pa sabihin mo. Girl, cheering squad nyo siya. Bakit nyo pinaglalaro ng volleyball? Ah, bola! Oh. Tirahin mo. Okay, go. Isa pa. Sinot. Yes. Laban. Isa pa. Ah! I love it. 6-3. 6-3. Wow. In. Ay! Hindi nakabalik. Four sacks. Yeah, 7-4. Well done. Oh, ate, payuin mo. Ilagay mo doon sa naka-collar. Dito mo papakita yung bola doon sa pa. Doon ang target natin. Serve yes sa green. Ang tala. Wow! 8-4. Girl, kaninong shoes to ba kami matipan Ay. later? Just in case. Be safe, people. Ayun mo. Yan, baba! Isa pa! Yan, well done. Good keeper. Talon! Talon! Taray, love it. Bongga. Taray. Dahil dami na ako papazoom ang papabalibol na lang ako. Oh, Ah! oh, sige na. Ay, dahil na ako lang. Oh, saka, right. Ah! Umaharap ko ang si Bakla. Taray. Girl, itina mo dito sa naka-collar red. Ito ang target mo. Tirahin mo. Ay, isa pa! Isa pa! Ah! Ang lakas! I love it. I love the teamwork. Good job. Nine, seven. Okay pa, pasok ka pa, pasok. Isa! Ah! Isa! Girl, tumatalon na in fairness. Nine, oh. Ay, 9-all, oh. In. Set! Ah! Ace mo, ace. 10-9. Game. Lakasan mo lang. Nice one!
Ay. Taas. Ate, so do your hair. Pagkita. Dito ka. Kaya nandito dito ka. Pag ano, ito na lang oh. Malakas. Oo. Ito oh. Itong ano kamao na to. Hoy, marami pa yan. Nice serve. Ah. Betens. Para tayo chocolate. Ah! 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 Nice one, nice one. Antena. All 12. Ako si ano na pala, si Leopard. Oh. Pasok, pasok. Siya na daw. All 13. Ayan, group dito. Ano, 15 lang talaga. Sige, Paluin mo. Paluin mo kasi mo. Sige. Sige pa. Setan mo siya. Go. Ay! Meme, meme. Sige, go. Isa pa. Ito pa. Ah! Woo! Woo! Point is the winner. Let's see. Ano lang. Sino will be the winner? Tapusin mo, meme. Bebe, bantay ka diha. Go, meme. Tapusin mo. Ah, fights.